Ekhaya Jikelele ngoku ke mbukeli omhle oqhapha singena kwi-yure yethu yokugqibela yenkqubo kodwa ke okwangoku asinakuxhuma-xhuma sivuya ngelithi inkqubo yanamhlanje impumelelo ngoba kaloku ngesintu sithi oyibambisisileyo akakayoji oyojileyo akakayiki ukanti ke nalowo sele ityile usatye nje icala jonga mandiyibambe nje apho siqhubeke nenkqubo isendimlo ukholosa kalubisi umadlongothi ndihamba naye uNadia. Yo ingathi indlebe zam ziyathembiselana ingasikhethi ukubuza uba uthi kutheni kodwa ke ixesha lithethi loo nto sibethile kakhulu kwiiyure zingaphambili sichaphazela kaloku imiba equka uqhankqalazo lesatu okumalunga nezichotho zaserhawutini njalo njalo ngoku ke masiwagawule siwarhuqa. City of Johannesburg Aquatic Rescue Unit, together with South African Police Service Water Wing, will this morning resume the search and recovery operation of a missing young boy. Kulindeleke ukuba liqhubeleke iphulo lokukhangela inkwenkwe kukhokelwa ukuba irhaqwe kumlambo eKlip Valley eKliptown eSoweto. Lutshani nginguleno sigushishe lomrhatsho ikwekwezi FM emthonjeni 9 to 12 siyakwamukela ehleleni elitsha likamabonakude lendaba ezinabileko ekhaya jikelele sikhamba nawe noyomsebenzini uthinge esikolweni konke okuhloka kuyokuthola zamba nje siphuma phambili indaba siqahe ngezemidlalo ubujamo bezulu ukuthi na uphuma ekhaya wazi ukuthi umbathe njani konke okuhloka ngelimi oluzwisisako la ku SABC News. Kulindeleke ukuba liqhubeleke iphulo lokukhangela inkwenkwe erhaqwe kumlambo eKlip Valley eKliptown eSoweto. Kufaneleka ukuba inkwenkwana eneminyaka eli-18 ubudala ityibilike yawela kumlambo eKlip Valley kukhokeleka ukuba le nkwenkwe iwele kwintlambo enzulu yomlambo xa izama ukuwela. Isithethi senkonzo zongxamisiseko eJoburg uRobert Mulawuzi uthe amagosa ohlangulo agqogqa kulo mlambo ukuba ungakanani na okwaye ukuba bangamfumana kusini na. City of Johannesburg Aquatic Rescue Unit, together with South African Police Service Water Wing, will this morning resume the search and recovery operation of a missing young boy in Kliptown. The search was called off last night for safety reasons. The young boy slipped and fell while he was trying to cross the river stream in the area yesterday afternoon. Ukanti umongameli uCyril Ramaphosa ukutyelelo lwaseburhulumenteni lwentsuku ezimbini eKatar. Umongameli phakathi kweminye imiba uza kuxoxa ngorhwebo notyalo lwabiwo-mali phakathi koMzantsi Afrika neKatar nenkokheli yaseKatar. iKatar iye yabandakanyeka njengomlamli kwimfazwe ephakathi kwelizwe lase-Israel kunye neHamas ukuze kukhululwe abo babanjiweyo. uMzantsi Afrika umemelele ukuba kupheliswe imfazwe kwaye kukhululwe abathinjwa. I think it's a really important visit in that we have been building stronger relations with countries in the Gulf and really expanding these into very strong economic and investment relations. We believe Qatar could become a very important foreign direct investor in South Africa. And so alongside the state visit, which is occurring at the highest level of the Qatari government, we also will have a business forum and have a delegation of over 40 business persons from South Africa meeting with Qatari business leaders in the hope that joint initiatives between South African and Qatari business persons would result. So I'm really thrilled. We are discussing with the Qatari government a number of agreements. There are real opportunities, especially in agriculture, in the mining sector, particularly with petroleum products, and also looking at the energy sector and their green energy initiatives. So I am thrilled President Ramaphosa
has agreed to the invitation of the Emir of Qatar and will be meeting with him in order to further strengthen this relationship. Ikomishoni ezimeleyo yonyulo ithi imisele inkqubo ezahlukeneyo zokuqinisekisa ukuba le mpelaveki izayo yobhaliso uyihamba kakuhle. Ukujonga kwiinkqubo ze-ICT, izixhobo zolawulo lwabavoti kunye nefuthe lokunciphisa ucimicimi ngamanye amanyathelo athathwayo. Amagosa e-IEC athe anikezela ngokulungela kwawo kwinkomiti yemicimbi yezekhaya. Abasebenzi bohlangulo lwe-ofisi yeposi kweli baqukumbela isicwangciso sokuhlangula ukuzimisela kwikamva le-ofisi zeposi. Ezinye ze-ofisi zeposi kweli azisebenzi ngokupheleleyo kambe ke ezinye zivalile ngenxa yemibhotamo kwezezimali. Uninzi lwabantu ke luchaphazelekile. Ingingqi ezahlukeneyo ezixhomekeke kwinkonzo ze-ofisi yeposi zithi zithwaxeke ngokumandla kungathembakali kweenkonzo zeliziko lonxibelelwano likarhulumente. Ii-ofisi zeposi bezinikezela ngeenkonzo kumawakawaka woluntu lwasemaphandleni zisemngciphekweni wokuvala iingcango. uSelina Hlatswayo wenkqubo yokungcwaba iRivoningo eshikamane ngaphandle kwaseMalamulele uthi abakacholi naphantsi kumawakawaka wabo angaphaya kwe-21,000 rand ukusukela ngo-2019. uHlatswayo uphalaze imbilini ngelithi akanathemba kwaphela kwii-ofisi zeposi. Uthi iingxubakaxaka zee-ofisi zeposi ziqale ngexesha le-COVID-19 bengakwazi ukufumana imali. Njengabangcwabi uthi baxhwalekile ekulungiseleleni imingcwabo, ithemba yena akasenalo kwii-ofisi zeposi. Omnye umhlali wengingqi yaseMalamulele ubuye nembande esikhova kwiinzame zokufikelela kwimali beyigcine kwii-ofisi zeposi ukulungiselela izidingo zomzukulwana wakhe. Uthi urhulumente makangenelele ngoba abakwazi ukufumana imali zabo xa kungoku kukho amaginxiginxi kwiinkonzo zee-ofisi zeposi kambe ezinye zivale mba. Uthi maziphuhliswe ezi nkonzo ngokukhawuleza hleze baphalalele ekusebenzisaneni neziko likarhulumente bebelithembile. Ukanti umfundisi-ntsapho uvakalise ukuba abafundi abafake izicelo zeedyunivesithi nge-ofisi yeposi nakubo inkali ixinge etyeni ekufumaneni iimpendulo. They are waiting for their application form through the post office and now they are not getting anything. Umthengisi we-VBS Anosh Roplal uchongiwe njengomlawuli wecebo lokuhlangula ii-ofisi zeposi zaseMzantsi Afrika. Isithethi sikaRoplal uLouis Brackman walile ukuphefumla. Amagqwetha akhuselayo kwityala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa afune ubungqina obugcweleyo ngemoto yayiqhutywa lingqina likarhulumente uSargeant Vusumuzi Mokhane. uMokhane becacise enkundleni ngoxwebhu lwe-automatic vehicle locator nendlela athe wazithatha ngethuba ebehambisa umtyholwa wesibini uBongani Ntanzi. The AVL bearing the dates of the 22nd of June 2020. Sorry, the AVL records bearing the dates of the 22nd of June 2020. June 2020, right? Was not discovered to the defense on the reasons that the said motor vehicle, which the witnesses just testified about, was not used on that particular day, as per the state. And the 24th of June 2020, it has also been said by the state that the said motor vehicle was not used on the particular day as well. Ukanti umasipala waseNelson Mandela Bay usungele ngokusesikweni ixesha lolwaluko lwasehlotyeni elikhuselekileyo nelingenalwaphulo mthetho. Lo mmandla waziwa njengenye yendawo ezikhuselekileyo zolwaluko kweli phondo. Ixesha lehlobo lonyaka ophelileyo libone malunga nama-5,000 abakhwetha abadlule kweli siko kungekho bikwahlaba okanye ubhubhileyo. Le ngingqi yeNelson Mandela idume ngeendaba ezimnandi apho kwiminyaka edlulileyo ungakhange kusoleke umkhwetha ingakumbi ngexesha lolwaluko. Bangaphaya kwe-6,000 abakhwetha ekulindeleke bangene kule nyanga kaNovemba.
Umasipala oMbaxa uthembise ngokuzisa amatanki amanzi ngenzame zokuncedisa abakhwetha abanganxanwa ingakumbi xa ilanga ligqatsa ubhobhoyi. Ingxaki yokusuleka kwabakhwetha idume kwingingqi ezifana uArthambo. Abantwana xa beza koluka bayaskrinwa. Abantwana ifamily zabo ze-involve. Also xa befika apha bafika yonke into ilungisiwe. Siyawalungisa indawo zokwalukela. Sithi make sure ba ku clean yokuqala into. Number 2 sithi make sure ba amanzi ayafumaneka. And number 3 sithi make sure ba kukho amakhankatha asiwaziyo akwi database kamasipalati. Zonke ingcibi kunye namakhankatha kufuneka zibhalise kwiincwadi zakamasipala kwaye zibe semthethweni. Sisebenza namapolisa, nawo amapolisa adlala indima yawo kangoba amapolisa besifuna angangene nezinja namahashi sichekishe i-drugs apha ehlathini. Abazali babongoza ukuba bakhuthaze abantwana babo balandele imithetho yesebe lezempilo. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni. Isigqeba seqela le-SABC lendaba uMusheshe Munari ugxininise ukuba umgaqo-nkqubo wokuhlela wosasazo lukawonke-wonke awuvumeli nawuphi na umqeshwa wayo ukuba apapashe imveliso kumaqonga ayo. Oku kulandela ukwenziwa kweevidiyo zomgunyathi kusetyenziswa ubuntlola obungenanyani obubonisa iintatheli ze-SABC kunye nabasasazi bekhuthaza imveliso yotyalo-mali. uMunari uthi njengomsasazi woluntu iziko le-SABC lizibophelele ekukhuseleni intembeko yayo. If artificial intelligence is going to be abused this way, then it really makes people to be skeptical, especially given the fact that there will be the good and the positives that we need to embrace and accept. And look, as SABC news is that it's worrying because, you know, for the first time when it happens with one of our anchors on Morning Live, it's something that we investigated, and the most difficult thing is the inability to trace, the roots and the source. And I think that's the most dangerous thing because they keep on popping up and they are using or abusing the vulnerability of members of the public who are desperate to invest and are seeing the most credible public figures like yourself, Elon Musk and other colleagues, and they think this should be true. And my worries one is that also it dents our credibility because our brand is something that, as a public broadcaster, is something that people trust. How do we actually verify information, and how do we verify misinformation, or how do we verify the single source of truth, right? And this is such a pivotal role that I think media can play. So we've seen some interesting plays across different media houses, from simple things like a verification badge or a simple watermark sort of scenario that really depicts is it content that is created by humans versus is it actually created by AI. Umkhuseli woluntu uKholeka Gcaleka ukuchaze njengelishwa okupapashiwe nguGuinness Brackenback ngexesha lengxoxo-mpikiswano ekunyuleni kwakhe njengentloko yeliziko. Ilungu lepalamente le-DA lityhole uGcaleka njengabenobudlelwane bokuthandana nobelawula utshutshiso loluntu uMenzi Simelane nokuthe ke kwaphembelela isihlalo sakhe sokuba abe ngumtshutshisi. Iintetho zikaBreitenbach zachazwa njengezenyelisayo ezigxeka abasetyhini kwakunye nezinobuhlanga. Wakhutshelwa ngaphandle kwindlu emva kokwala ukuzirhoxisa. Oogxa bakhe be-DA batsiba ukumkhusela besithi isigqibo sikasomlomo wepalamente uNosiviwe Maphisa-Nqakula asifanelekanga. uGcaleka uthi wagqiba ekubeni angazihluphi ngezintetha. Yes, her comments were unfortunate. They were very unfortunate, and I found them very unfortunate, especially at this stage of our democracy. But again, I had to remind myself that we operate in a very complex environment. uGcaleka lisekela lokuqala ukutyunjwa njengomkhuseli lonto. Ngaphambi kokuba tyunjwe kwesisikhundla ebebambele uadvocate Busisiwe Mkhwebane kuba wayenqunyanyisiwe. Uthi ngelo xesha
eliziko laliphantsi kokuhlaselwa. There's a lot of rebuilding that we had to do and we continue to do as an institution, and I'm not going to lie and say the institution is in a state of 100% proper functionality. We are in an institution of growing progress. Ucaleka uthi benza inguqu kule ofisi eziquka ukuba kube kwityala kwabo bafadalayo ukumilisela izindululo ezenziwe ngabo. Tingulama Matya wendaba ze-SABC eKapa. Mawethi nene isimo sezulu kwezinsuku asiqondakali kaloku kuthi kushushu kube kubanda kanti ke phambi kobuphuma ekhaya uye kwindawo ngendawo qaphela nali uqikelelo lomozulu. Sombe ngazo zozibini mbukeli we-Ekhaya Jikelele ngokuba usahleli nathi kanti ngoku singena kwisiqendu sethu sokuzivocavoca. I-aerobics ke kukuzilolonga okubandakanya umculo kunye neentshukumo ezahlukeneyo ezicwangcisiweyo njengokutsiba okanye ukuxhumaxhuma. Nangona ke ifana kancinane nokudanisa, olu hlobo ke lokuzilolonga lusebenza ngakumbi ekuthobeni umzimba wakho. uMiriam Wesi ke ngumqeqeshi oqhuba iiklasi ze-aerobic kwisebe lezemidlalo nenkcubeko yobugcisa ukunye nathi namhlanje kumagumbi ethu osasazo ukuze abelane nathi ngeengcebiso zokusigcina sisemandleni. Masikubulise Miriam sikwamkele. Yebo kunjani sisi? Siyaphila enkosi. Sonke sifuna sihlale sifresh singakhathali sisemandleni ingakumbi ngoku kunezigulo ezingaka. Khawebelana nombukeli wethu into yobana mhlawumbe abafuna ukuzivocavoca ngaphandle kokuba umuntu mhlawumbe aye ejimini because omnye uzothi hayi ixesha andinalo okanye ndivuka early okanye ndifike endlini sekulate. Ngeyiphi indlela umuntu angazigcina esemandleni without going to the gym? Ziningi izinto sisi. Ziningi. Yokuqala lasendlini ama-equipment akhona ngawayenza estradeni. You can walk uthathe injama unenja instead of ukusebenzisa imoto you walk you jog only 15 minutes of your time nje iyalunga. Ziningi ama-equipment endlini ney'ndishi lezi nama-2 litre wasebenzisa ejim yebo. So ithi nantoni noyenza endlini ithathe ezijim noba mhlawumbe uhlamba izitya ufukule lambiza uyifukulele ngathi uyajima. Ukuphakamisa nje ukuthatha lawo mabhodo phezulu phansi yi-squat. Hayi ndiyajima nje na. Squatta ukubopha nje amashoulder wasquatta nje. Ungikhalelani? Mawenza nje continuous count nje. Then uzoyiza nawe emzimbeni ukuthi this is a full workout. Masithethe ngoku nge-aerobics because I mean abantu abaninzi baye bazibandakanye and nawe ungumqeqeshi wazo i-aerobics. Ungatyebisela nje umbukeli into yobana zinceda entwenini kanye kanye.
I-aerobics izinceda entweni eziningi. Number 1, abanye abantu abakhona ukubreathe, maybe bahamba ukuphefumula short bana short breath, but as soon as you engage kuma-aerobics uyakhona i-breathing iba kahle, uluza ne-weight ngapha ugaina i-strength, ulala kamnandi, ziningi ama-benefit wazo. And speaking of into yokuphefumula, bese ngathanda mhlambe ngenye imini sike senze i-breathing challenge, si challenge nombukeli sithi ngoku lixesha lokuba singene kule challenge so that mhlambe naye azikale uba how far when it comes to breathing. Noba mhlambe it's a minute sibone into iba ihamba kanjani. Ndiyahalela webelena nathi ngomsebenzi owenzayo kuba divile pha kwi-intro into bana uzibandakanye nesebe likarhulumente. Kwenzeka ntoni? Tell us more about the campaign. Ngibanika ama-classes every day, 1 o'clock. Lunchtime classes, we do aerobics, we do functional training, senza ama-apps, senza ne-boot camp. Yeah. So aerobics involve zonke la combination yonke. It's not about focus ko aerobics, but you are included yonke lento le. Yeah, as long as you train. Ngathanda ucebise umbukeli sekhaya mhlambe othi noko yena umdala ngeminyaka. Mhlambe uyaqonda bana omnye unezifo ezithile ezibandeka ezenza into bana mhlambe akhawuleza akhathale, ufumanisa omnye mhlambe nomzimba omkhulu, omnye nje mhlambe once ashukume ukhawuleza akhathale. Kumuntu omdala mhlambe okweso simo ungamcebisa uthini? Abantu abadala maningi ama-exercise abangawayenza. Like for instance abanye nokuswima kuyanceda kakhulu. Nokuhamba nje njengoba ngishilo, just uthathe 10 minutes walk, 15 minutes walk, uhambe just to exercise, ungahlali endlini, maybe ungahlali uhlala ubukela i-TV, sukuma exercise, communication phume uye banganini, just to walk, communication na iyavula i-sense of mind ukuthi abantu bakhona ukulo ukufocus ku healthy lifestyle yabo. And I mean anikwazi kungayibalisile na into because ngoku sijonge kwintsuku ezi16 apho kuliwa i-gender based violence against women and children, and siyaqonda bana abanye abantu especially amanina badla ngokuba babaleke ekuseni, ufumanisa into bana ngoku basemnciphekweni bana mhlambe umuntu angabulawa adlwengule abe kanti yena ebezigijimela. Sentsho ungathanda nje ucebisa amanina indlela mhlambe abangayenza ekhuselekileyo uqinisekisa into bana abazibhaqi bekwezo zimo? Kanjalo nje ungafuna maybe group of abantu, maybe nibe 3 or 4, nitshela abantu ukuthi ayise sogijimela endaweni so and yile route lesi sizosebenzisa babe aware if kushaya lesikhathi lesi maybe ngabonanga mele niqale nibe niwa route sikuphi, so thatha how many minutes maybe kuya lapho, if si delayile sizokhatha kule minutes engaka, then izokhona ukucheck umuntu ukuthi lo muntu seshayile lesikhathi akabuyanga, ithi sisho ukuthi sombheka ukuthi uhambe yipi road. Ngoba kukho safe vele nokujima ngama cellphone akukho safe. Yeah, icrime iphezulu kakhulu. And ndijongele traffic indlela enemona ngayo because ifihlile into endiyibonayo apha mbukeli yonke into ime endleleni yayo, but ke bazoba nethamsanqa ababukeli bethu because nizababonisa kwela cala indlela yokuzilolonga. Mhle kakhulu umzimba wakho and umbukeli uza kujonga qonda ba ndizayi-achieve nini le look. Sentsho ngoku nguNovember, hey sifuna umzimba kaDisemba, ngokaDisemba lo mzimba kuthatha ixesha lingakanani to achieve mhlambe umuntu i-look ayifunayo, because I understand yes abantu bane goals into bana mhlambe mina ndifuna intonto nentontoni, but to achieve i-look umuntu angathi bana ya ndimlo lithatha ixesha lingakanani? Ngifuna ucamba makuna shortcut. Akuna 3 months goal, it's a lifetime. Mele uyitshele nje ukuthi ayifuna lento, as soon as so achieve uzofuna enye. We always want more. Ngifuna ukufana nalo ufuna ukufana nalo, so there's no enough. Ngifuna uqambela manga, but wena nje commitment uyitshele ukuthi ayifuna lento, awufuna nice abs uzoba na nice abs, but akuna shortcut. You have to go this road to gym. And going that route, I mean, it's njembusisho na into bana ayondlwani yanetha, ayonto yenzeka overnight. Into balekileyo kukuba consistent. Siyaqonda bana okay umuntu uzazibandakanye ne-gym or mhlambe enze all different exercises, but ave ke ngoku into bana ukhathele aphinde onqene abuyele emva. Abanye abantu umuntu wazixelela xa kuqala unyaka into bana ndiyajima nini 3 months seleyekile. Ungathi mhlambe wena yinto onoyicabisayo abantu abathi bafuna uzibandakanya nokujima ne-aerobics njalo so that they stay consistent? Yabona point number 1, mele uyitshele kuphume kuwe ukuthi ngiyayithatha le route,
ungayi ngumngani ukuthi uyayithatha because waya ngomngani angeke uwe uzolova then wena nawe uzolova zitshele ukuthi ufuna ini and ungaziniki a short time period of goal zinike ukuthi i6 months ngifuna sobe ngiachieve this much or sengiluze 2 kg nyana then step by step ngoba ngeke uyithole zonke ngesikhathi esi1 hayi le impossible ayenzeki khawabelana nathi ke ngoku ngezixhobo ezisecaleni abanye abantu abadla ngokuzisebenzisa ndiyaqonda bana zikhona ezinye ofumanisa into bana azirecommendwa because of the health risk ndiyathanda into bana ukrobisela umbukeli bana ewe ndiyajima but zintoni mhlambe ezisecaleni umuntu athi jonga ndifuna into bana zingincedise to achieve my body goals. Hayi lapho kumele udle clean. Avoid kakhulu ukudla okuprocessed. Avoid ukudla ijunk. Idla clean kahle noma udla ijunk but ijontshe kancane ngeke ngithi yeka. Yeah. Everything oyenza too much mele uyikhathe kancane. But clean food hayi ku right. Veggies, fruits, brownies yeah. I can't go deeper because ezinye izinto azikho healthy vele ngeke uzuzisho bantwini but nje wena avoid into ezekela ufana notshwala utshwala ngeke ngithi ungaphuze bakangibulala abantu betshwala yabazi but acid yona ifunakala isikho uziyeba sikhona into kumele uyiphuza but ezinye kumele ulimite ngeke umani uyeke nje uyabona. And then going to December holidays, kubu busy ngikhalela uqondo bana i-reception yabantu with committing to gym and exercise ingaba ingakanani? Yabana December angifuni ucamba manga. Ngiyafuya ngithi bane imali abantu. Zigcwele ibhokodo bafuna ukutshwaleni. Nwa esithina sajima umuntu athi ufuna summer body January. And January la kugcwala khona ejimini. New Year resolution. Yeah. Angithi bakhathele December manje abasinaki nokusinaka. Basibheka bahlanya laba bajima. December bane imali ikhoma zigcwele athi naso wesivuka ejimini. Come January 1st January New Year resolution. I want to go to gym funa ejimini. Hey manganciphisa la manganciphisa but so thini vele sesijwayele. Okay mhlambe omnye ke uyazixola into bana ngoDecember wokugqibela lo. Ndizawuthi let loose ke ndithini but come January ke dinezi new year resolutions obama ndiqale igym ndithini ndiyaqonda bana uye wabacebisa ababukeli bethu into bana into ebaleke kakhulu ukuba umuntu ayazi into ayifunayo angajongi ukuthini nokuthini. For beginners what would you recommend? For beginners maningi ama exercise just to walk 20 minutes jog 15 minutes then you take it from there. Asofika lapho uzobona kancane ngeke umani uthe ngifuna lose weight uyajima ka 50 hayi akwenzeki kahle mele ujime uyibona ke ayenzeki uzozilimaza ne lento sifuna uyibona ngoku ujimela ababukeli bethu ndiyaqonda bana ugqa wakho sele ngxangile kwelacala siyafuna into bana nababukeli bethu nabo bafaka imethi zabo bazimethi nabo bajime kunye nabo andazi noba umculo sele khona na siqalele way singaqala uready yeah uready hayi ke mbukeli wami njengoko ke sinithembisile uMariwe singumqeqeshi oqhuba iklasi ze-aerobic kwisebe lezemidlalo unicebisile mbukeli ngendlela mhlambe kumele ukuthi niyazenza uba ngaba niyaqala ekhaya namani bendizawujima kodwa nje ihempe indibambe ngobhongwane masinikeze kubo mbukeli iqonga singaqala simatshe manje. Okay. Yeah. Alright, so qala ngama star jumps, senza 20 yama star jumps. So these are exercises esingazenza nasendlini ma already lapho ekhaya siyaqala nje ukuthi siya. Okay. 3 2 1 let's go. Star jumps, let's go. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 and then we change so in the high knees. So the next exercise is on my high knees, same count of 20. So 3 2 1 let's go. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4
5, 6, 7, 8, 9, 10. And then next exercise, these are called the toe touch, same count of 20. You bend and then start like so. It's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 more. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. So the next exercise, Miriam will demonstrate. Manje, kusukela ama-exercise, siwasebenzisa izandla manje. We're gonna box now. Ready? Diagonal punch. And 4, 3, 2, go. 1, 2, 3, 4. We're gonna change to uppercut. Go. 1, 2, 3, 4. Side punch change. 1. 4, 3, 2. Knee up, knee up. Up nezandla. Asingakubona lapha siphakama izandla. Sizochange size ngapha ne. 4, 3, 2, change. Sa change manje sakunoba squat ne. 4, 3, 2, go. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Jump squat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, one more, 10. Change njani. Sizaza kuma lunge. 10 each. Back lunge. Ready? I see it. 4, 3, 2, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2 more, 8, 9, and then we go for jump squats, jump lunges. 3, 2, 1, let's go. 1, see, 1, 2, 3, 4, 5, 6, going for 10, 7, 8, 9, 10. Thank you. Right. So, okay, a few more exercises just to cool you down. Stretch. You stretch. You bounce. Okay, so you're gonna bounce. 1. Wanna breathe in. In. Breathe. Down. Up. Left, right. 4, 3, 2, change. 4, 3, 2. Wanna stretch this side? 4, 3, 2, change. Hey, hayi, andisakhathele, ndikubonile.
bendibhizi. Hayi ngabe ndizonqanda umuntu ke ngendlela owenza ngayo uyithandile ke leya. Khona umuntu ozimisele ngayo mfune bambalwa ndine-list. Une-list? Awumanda udrop out the names. Hayi. Bazaske bazilungiselele kanti ndifuna ubasapha. Ndifuna ubothusa ndisigqise Siyakhuza phansi ngobundlobongela Nadia. Iyathethwa. Hayi khona nje into endilungisayo akho nto nje ulungisa imo yokuhlala. Ndiyathemba into abana bazilungisele lungeva ngenqindi ebusweni. Masibine sinibulise ke momkeli sinamkele kwakhona nisabukele inkqubo eniyithanda kunene iEkhaya Jikelele. Sivela ukuzivocavoca ke nene mbukeli sisemandleni ukuphakela kaloku kwi-trends ezo ke zeziphala phambili kumakhasi onxibelelwano u-X. Makesijonge ke mbukeli into yokubana zeziphi hashtag eziphala phambili. Namhlanje ke sijonga hashtag Deputy Ministers no hashtag Al-Shifa Hospital. Sijonga ku hashtag Deputy Ministers. Hashtag Deputy Ministers. Umongameli welizwe loMzantsi Afrika unyule uRhosiye Maghupa njengebambela lomphathiswa wezezimali ngelixa ke uEnoch Godongwana yena ethathe ikhefu. uRamaghupa ke oqeshwe kwinyanga yokwindla njengomlawuli wezamandla wesizwe ukuphelisa ingxaki yombani kwisizwe kuye ke othathe ibambela lomphathiswa wezezimali ngomvulo uVincent Mangwenya isithethi sikamongameli uCyril Ramaphosa ke ngomyalezo wonomnyayi ngolwesibini. Sithetha nje uGodongwana usekhefini emva kokuba ethethaca incazelo yomgaqo nkqubo wohlahlo lwabiwo-mali kwexesha ke eliphakathi ekuqaleni kwale nyanga. Utshilo ke unondyebo wesizwe kwimpendulo athe wabe kanti uyenza nge-email kwimibuzo. uRamaghupa ke uza kuba libambela de kube ngumhla wama-22 kweyenkanga ngokutsho kwengxelo. Okuke kukhokhelele kubeni uninzi lwabahlali bale ndawo kumakhasi onxibelelwano babe nemibuzo malunga nosebenzo yosekela mphathiswa. Uyakhumbula ukuba sele esuka kuba ngusekela mphathiswa wezemali uDavid Mahlobo. Ukanti uluntu luyazibuza ukuba yintoni na umsebenzi wosekela abaphathiswa ekubeni bengengomalungu ekhabhinethi kamongameli phezu koku bengenalo igunya lokusebenza njengabaphathiswa ukuba kukho imfuneko yokuba bangabikho emsebenzini. Masijonge ke bathini baphawule bathini pha ku-x.com. Uthamsanqa, a reminder that deputy ministers aren't part of cabinet. They can't even stand for their principal. They are glorified, expensive ribbon cutters at best. Uthamsanqa ke uthi yena intoni kanye umsebenzi okanye lento isikhumbuza into yobana o-deputy minister osekela abaphathiswa abayiyo ipati yekhabhinethi kamongameli abakwazi ukuthi bangenelele xa umphathiswa engekho. Isihlalo sabo noko asibonakali kakuhle. They are just glorified, expensive ribbon cutters. Uthini olandelayo Makhona? Uthebo uthi kanti why don't they amend the $91 of the Constitution so deputy ministers can form part of the cabinet? Because these things of having deputies who cannot act is a waste of money and time. Nguye ke uAwubhuti Thebe sisho into yobana kutheni nje banga amendi u-S91 of i-Constitution ukuze kaloku kulungisela into yobana i-deputy ministers zikwazi into yoba mhlambe zingenelele xa omnye engekho kuba kaloku kuyabonakala into yokubana uba bazawufaka oo-deputy abangakwazi uku-acta loo nto iyabonakala into yobana kuwastwa nje imali nexesha. Masithi silandele uBongs uthi it was wild finding out that deputy ministers are not members of the cabinet. They are merely assistants to the ministers. Uthi ke uBongs yena uyaqala kuyiva into yobana amasekela mongameli kanti osekela abaphathiswa xebe abayiyo ingxenye yekhabhinethi babancedisa nje oo-ministers. Masikhangele uZuko ngokugqibela uthini uZuko? Scrap deputy ministers, they earn high salary for nothing. Uzuko ze kuyagxeka kakhulu into yobana hayi ngeke ayikho indaba ye-deputy ministers. Into ethi nje bafumana imali ephezulu kodwa umsebenzi waka.
Zezo ke mbukeli izimvo zabantu abathe babhala pha ku X bephefumla kaloku ngalomba siwushukuqayo ka #deputy minister. Masilandele ke elandelayo i-hashtag. Elandelayo ithi #Al-Shifa Hospital. Imikhosi yase-Israel ihlasela isibhedlele i-Al-Shifa kwisixeko saseGaza. Ugqirha kwesi sibhedlele uthi olu hlaselo lufaka uloyiko phakathi kwabaguli, abantu abangenandawo zokufihla intloko kunye nabasebenzi bezempilo kweli ziko. Kanti kusweleke abantu abangaphezu kwe-11,300 basePalestina sukela oko kwaqhambuka umlo phakathi kwayo Isirayeli neHamas. Masijonge mbukeli abathe babhala kumakhasi e-X babaphefumle besithini ngalomba. Ulana uthi Israel military raided Al-Shifa Hospital, the largest hospital in Gaza, after they effectively shut its operation. One violation of international law after another, with full impunity and active support of the worst. Uyachulana phefumla pha kumakhasi ka-X into bana i-military raided iye yabe kanti ichabalalisa yona i-Al-Shifa Hospital isibhedlele sakhona. Uthi esona sibhedlele sikhulu pha kumbindi waseGaza emva kokuba baye babeka phansi into bana mhlambe sibe kanti esisibhedlele asisebenzi. Uthi obubundlobongela bulandala omnye ayipheli yonke le nto kwaye ke ingathi bayabonakala into bana banenkxaso esuka kumazwe asentshona. Chunce besijonge ke abathe babhala futhi baphefumle besithini. Uthi Umara Fatatfa, the cries for help from doctors besieged in Al-Shifa Hospital were gut-wrenching. Uthi ke isikhalo esivela koogqirha abebevalekile phaya e-Al-Shifa Hospital noko besikubuhlungu kakhulu sichukumisa amazantsi esiso. Uthini omnye I think ngokugqibela lo Makhol. It's important to note that the Gaza Ministry of Health operates out of Al-Shifa Hospital. They won't be able to update that tolls anymore. Israel is trying to hide the genocide. Uyathi into bana kubalekile into bana abantu babhale phansi okanye bayiqaphele into yokubana isebe lapha eGaza lezempilo alikwazi into kubana kanti mbukeli alizukwazi into bana li-update ngokusweleka kwabantu. Hayi ke mbukeli ezo ke zizimvo zabantu abathe baphefumla pha ku-x.com. Khumula mbukeli besiniphathele kaloku #deputy ministers ibingeyokuqala salandela ngayo kaloku #hospital. Siziqwela ke siziqongqotha kanjalo wena Nadia ungathanda kaloku ukuxhobisa ababukeli ngezimvo abazibhalayo ku-X. Wababukeli bavala izimvo ku-X kanti ke nathi uba ikhona into etshisayo ongathanda ukwabelana nathi ngayo ungasitheka nathi uthi #ithini Makhol? It's a #SABC Ekhaya Jikelele. Yes, that's okay. Kanti ke kwangoku sathi qhuye evenkileni kaloku sesizayiqukumbele namhlanje kodwa ke ungagungqi asikude. Sesizoyiqukumbela njalo kwaye nezimvo abantu abathe bazibhala azibandakanyi thina si-Ekhaya Jikelele okanye iziko lesasazo. Masithi qhuye evenkileni. Enkosi kokhona ngokuhlala nathi usasibukele apha ekhaya Jikelele busana lungena uphosiwe kodwa ke ungaxhalabi ngoku sesingena kuyo i-dessert yethu kwisiqendu sethu ke sanamhlanje sikabusazi nasijonga kwi-flag yethu apha eMzantsi Afrika. Flag yeli ke yasetyenziswa okokuqala kuCanzibe ngonyaka ka-1994 kwaye ke injongo yayikukuba ibe yinto yexesha kodwa ke ide yaqhubeka yaphela iluphawu loMzantsi Afrika. Ngoku ke siya kwinqaku esithe salungiselelwa nguye Tami Manganye untlane kumdidiyeli ke wale nkqubo rhabula ungafinci. Namhlanje kubusazi nasijonga iflag yeli uyilo olutsha lweflag yoMzantsi Afrika lwenzeka ngokukhawuleza. Kwinyanga nje ezimbalwa phambi konyulo luka-1994 ikomiti yanikwa uxanduva lokuza noyilo olugqibeleleyo ngexesha nje elincinci. Omnye wemizobo embalwa eyayenziwe ngonyaka ongaphambili wakhethwa ngamacala omabini karhulumente wenguqu njengoyilo oluphuma phambili. Yaye yathunyelwa ngefax kuNelson Mandela wayeseRustenburg ngelo xesha ukuba ayivume ayamkele. Iflag yangoku yoMzantsi Afrika yayimiselwe ukuba ibe iflag yethutyana ilizwe ukuze ingqamane norhulumente wethutyana. Kodwa ke ekugqibeleni yathatyathwa njengenye yeempawu ezisemthethweni zedemokhrasi entsha. Iflag yesizwe saseMzantsi Afrika yaphakanyiswa okokuqala ngqa ngomhla 27 kuTshazimpuzi ka-1994.
xa eli lizwe lalibambe unyulo lwalo lokuqala olukhululekileyo. Namhlanje olu lwaziwa njengosuku lwenkululeko kwaye lubhiyozelwa njengeholide kawonke-wonke. Kodwa ke ukuvela nokubonwa kweflegi okokuqala ngokusesikweni kwakumsitho okumiselwa kwamongameli uNelson Mandela ngomhla we-10 kuCanzibe ka-1994. Kukho ingxoxo-mpikiswano ngemibala yeflegi yoMzantsi Afrika, abanye besithi ayithethi into logama, abanye bekuphikisa oko. Okuqinisekisiweyo kukuba umbala omnyama, umthubi kunye nohlaza ugreen ukutsho yimibala yafakwa kuqala kwiflegi nanjengokuba ithetha lukhulu ngelizwe. Ze ubomvu umhlophe kunye nohlaza bongezwa mva, ze ubomvu umhlophe kunye nohlaza ublue ukutsho bongezwa mva, njengoko le mibala imele iflegi zamakoloni aseBritani namaDatshi. Nako besikuphathele kona namhlanje. Sibambe ngazo zozibini kuye uThami Manganya ngokusiqulunqela le ngxelo. Ukuva banzi ke ngale flag yesizwe ngoku siqhagamshelana nomphathiswa wezemidlalo ubugcisa nenkcubeko kwiphondo laseMpuma Koloni uMamunonceba Kontsiwe. Mamunonceba, masikubulise sikwamkele enkqubeni, sibambe ngazibini ngokuba unathi namhlanje. Manibulise kuwe, ndibulise nababukeli ngale mina namhlanje. Ndithi ndiyabulela kakhulu uba yinxalenye yale nkqubo. Kubulela thina, kubulela thina. Ungakhe nje usixelele ukuba le mibala kwiflag yeli yakhethwa ngabuni? Ukuqala uMzantsi Afrika lo uthathwa ngokuba multicultural multi xolo kancinci ngaloo nto. uMzantsi Afrika uthathwa ngokuba ngabantu abohlukahlukeneyo, different nations, different cultures, and diverse kakhulu ngokwabantu balapha. So yiyo le nto iflag yethu inemibala enjengoba ibigqitywa ucaciswa apha emininzi, kwade kwathiwa igqibeleni ke i-rainbow nation, kungenxa ye-diversity ne-history yabantu balapha eSouth Africa ngokwahlukahlukana kwabo ngokwendlela ngendlela nangeenkcubeko zabo. Usathetha ngenkcubeko Mamunoncebo, xa kujongwa ingxoxo-mpikiswano emalunga nemibala yeflag yoMzantsi Afrika, ingaba imibono okanye imbono kawonke-wonke iye yatshintsha njani kule minyaka idlulileyo? Nangokuba ke abanye besithi le mibala ayithethi kwanto, lo gama ke abanye bekuphikisa oko. Kwaye intoni edlalwa indima edlalwa yiflag ekhuthazeni ubuni besizwe? Iflag le okokuqala iyabonakalisa ubuMzantsi Afrika, indlela uMzantsi Afrika ome ngayo, imibala le yayo. Yiyo le nto ke ufumanisa uba abantu okokuqala once uthathela flag yaseMzantsi Afrika nobungakwelinye na ilizwe, abantu bayabona, mandivule ividiyo, abantu bayabona batsho iyadibanisa, so it unifies okanye iyabamanya abantu boMzantsi Afrika. Ewe siyavuma abangeke bangabikho abantu abanezinye imbono ezizezinye, kodwa uninzi lwabantu luyavuma ukuba le mibala yale flag yona imanya abantu boMzantsi Afrika kuba ibonisa ububona baseMzantsi Afrika, ibonisa ukwahlukahlukana kwabo ngokwezizwe ngeenkcubeko zabo. Usathetha ngokumanya uMzantsi Afrika, siye sabona umbhodama kumakhasi onxibelelwano emva kokuba kuye kwabhengezwa into yobana iflag izawuxabisa ngaphaya kwe-22 million. Ungakhe nje usikhanyisele ngomba weflag exabisa ngaphezulu kwe-22 million, kwaye ke ingaba mhlawumbe ubukhe abantu baye banxakama ngoku, ungakhe nje usixelele ukuba yayiyintoni eyona njongo yayo? Andingebi nabuchule kakuhle ngokwemali le ithethwayo ke uthetha ngayo uthi yenza isankxwe, kodwa into endiyaziyo into yobana indlela ebaluleke ngayo iflag yoMzantsi Afrika kuba ibonisa ubuthina, i-identity yobuMzantsi Afrika, bomme baseMzantsi Afrika. Yiyo le nto ke ngoku kubalulekile ukuba laa mibala ngoba kuvunyelwene ngayo zizizwe ngezizwe zaye zavumelana uba ingathi yona flag ilungileyo yile mibala ikhoyo ngoku. So isankxwe ke singakhona ngoba abanye abantu ababoni ngolunye uhlobo, abantu ababoni ngendlela enye umthetho wabo, kodwa ke kwade kwavunyelwana luninzi lwabantu baseMzantsi Afrika ukuba le imibala yeyona ibonakalisa ubume nobuni babantu balapha eMzantsi Afrika.
Besingathanda uncokola ngakumbi ngale ngxoxo kodwa ke sibethwa nje lixesha. Ndiyaqonda into yokubana nani nilisebe lezobugcisa nenkcubeko zikhona mhlawumbi inkqubo eninazo uqinisekisa ukuba oluphawu lwe-FEG luhlala luxatyisiwe ngabemi boMzantsi Afrika. Sibamba ngazibini Mama Unonceba, siyathemba into yokubana ngolusuku lwanamhlanje luzawuba mnandi kakhulu kuba uliqale nathi apha ekhaya Jikelele. Enkosi kakhulu. Manibulele kuwe, nibulele nababukeli, enkosi kakhulu ngalomba no isebe lona lizibophelele liza kubafundisa abantu libazise lenze inkqubo ezizawubangela abantu bayibone ukubaleka kweflag yoMzantsi Afrika. Enkosi kakhulu. Enkosi kakhulu. Lo mbukeli besincokola naye ibingumphathiswa wezemidlalo ubugcisa nenkcubeko kwiphondo laseMpuma Koloni uMama Unonceba Kontsiwe. Besichazela banzi ngeflag yeli. Hayi ke mbukeli siziqwela siziqongqotha ngolohlobo bekumnandi mbukeli sakuphakela zitshisa imbila siyiqwele sayiqwela nesikhokho sayo. Siyathemba into yokubana nangomso nizawuhlala nathi kwakhona apha ekhaya Jikelele. Kunjalo mntakwethu, mina sendifuna uyonxiba ideki ngoku ndingena endleleni. La sisiwe aerobics undifake emandleni. Good. Eke. Ndiyathemba nombukeli uzowenza njalo cause thina sizi-influencers apha ekhaya Jikelele. Babukeli sithanda ngothando luka love, masibonene kwakhona ngomso kamnandi.